oras marita saluna. Nang pe di bagas tabe hita marminggu di bagas sadarion. Boyro toktong lasro hatta, jala toktong marsangap tu hatta. Ima di mingguta pasap puluh pituhon dung Pentakosta. Doho tema taringok tu namanesa salanidongan. Bangun Huria gemi jemaat kasih karunia Jahang Tua nomor 2 Medan. Pashaton selamat beribadah tuhita saluna. Rak martangyang mahita asaboy pajuk pangmusay di garejaon di bagasan lasti roha dot adameon tuhat tama madongani hita mauleate amin. Tabarari maruhatta amang dainang lao mamuji dok pasangapo tuhatta marhite Yesus marede hita marhite ede Yesus sa ingani jong mahita salhuna. Yesus sa ingani muliang tokton say barbagiai na pumulison rohana migohi dohota padawai asaran dumoras lakanami be ay mahari hogas midabo Pinasupasu manaro marhite-hite gor ni Jahoba. Hupasu-pasu hami mahamu akan siam bagas ni Jahoba. Jahoba dure bata jala ibana manodang hita. Tabatun hamuma akka pilihan pestai saat rodiaka taduk nilanggatan. Marhite-hite gor ni debata ama. Dot gor ni anak na Yesus Kristus. Dot gor ni anak todi perbadia. Na tuma palangi dok tanon saya di pasaro madamena tuto ditabe amin. Tono pita jongjong mangedeon ede puji-pujian nomor 3 ayat sada rodi 2. Martang yang mahita manangyakon hasisani dusa marhiti tang yang panidangyon rak mahita martang yang aliyama nami na di benua gijang nama no pahami sian holong ni roham nama ramoti hami marhiti golong mi jana paton hami di bagasan holong ni roham mardongan hasirepon ni roha Hupar hato potamido naso ho haholongi hami ho. Sien nasaroha todi pikiran do gogonami.
Jala dongani pedaku halungi hami, songop pakalongi Kristus di hami. Namia dongulum di bagasa to dinami. Alai hutulak kami doi mar hite pangalawan nami. Hutulak kami do to dim. Dang huradoti lomoni huradoti hami lomoni roham. Ipe sesama nasadusa naulahami. Urupi mahami pature pangalawan nami. Jadi bagasa panugudugun to dim mahami. Disudi ulau naneng ulan nami tujulanon. Asa gabi patar di bagasan hami. Do di bagasan salut halak. Hamu leoni panupayomu. Mar hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Homaita martanya di bagasa rohat tabi. Atasi patogar to dirihita. Di bege hamudo hata namadok. Holong maroham di rungami. Hosomma ia di musum. Alayau madok tuhamu. Holong marohamuna di musumuna. Tangi aku kamu ma akan nambah buru-buru hamu. Asa tunggabe anak ni amamuna na di benuga jengi hamu. Adi pabisar romata niarina. Tuaka perrohana jahat. Nang tuna wonar. Di parodo udan tu parrohana tigor. Nang tuna giduk. Ay molorong ramuna hola di akka nama kauling hamu. Dia ma upamuna gari akka si jalobeo songonido di baen. Atong siatur niroha rak maita madok tangyang na niajaron itu hata Yesus Kristus tuhita. Aliyama nami na di banua gijang. Sai pinurba dia ma guarmu. Sai Roma harajaumu. Sai sauk malo menurham di matu ngau sona di banu gijang. Leo matu hami seron hanguluan siapari. Sesa mudus nami song pensa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami do gitu pengucunan. Padua mahami siap pengago. Ay hona pun rajaun. Dot ugun. Rodia sangapon saliling na. Amin. Hata nitu hatta si jahota marsoring-soring ima natar surat di Psalmen 114 ayat sada rodi welu. Psalmen 114 ayat sada rodi welu. Jongjong mahita saluhutna. Ujuna ruari Israel sian Mesir. Pinoper ni si Jakob sian bangso parhatabobang. Jadi Juda gabe habadionna, Israel gonggomanna. Ida laut timai gabe tolak jala sumur tupuri ia Jordan. Marhajincang ma akadolok songon biru-biru tunggal. Akarobian songon anak ni biru-biru. Ahadi ho ale laut, ubana poso, ale Jordan. Ubat sumuto tupuri ho. Hamu ale akadolok ubahin marhajincang kamu songon biru-biru tunggal. Hamu ale robian songon anak ni biru-biru. Maradopon bohi itu haning humutur-hutur maho ale tanon. Maradopon debata ni si Jakob. Napa ubahon dulu batu gabe abar aik. Batu ping gabe mual. Gloria Patri sangat madiama.
Songo pakatidak ko ni hal Kristen di sadok portibion, tahatidak ko maha porsiotay rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na satudusan, natung palangi dohotano. Au porsea di todi perbadia Yesus Kristus, an debata Jehovah na sadari, iman tibuni si Maria, na gabi-gabi siap todi perbadia, adorang sobuan. Ido tu hatta na tumawar na bernit, di panghuman isilatus, na mati terbajal lu ibana di hapin silang, jali danum, dumi mula mengulu dari bertoluhon, nama naik surgu, lau hudur siamu ni bata Jehovah, amanai pergugu na suatu sani, di sima ibana pemulak sugu tu tanon, menghumi halak na mengulu doh na mati, au bersea, di todi perbadia, jala adok sedang huria na badia, huria hatopannya Kristen akan na badia, doh di sani dosa, doh di adanya mandok, mula mengulus sugut dengi hal na mati, doh dia ngeduna surah-surah. Amin. Tapahudul ma. Waktu dulu ni jamita ima epistel di mingguta sadarion ima nata surat di Rom biddu 14 ayat sada rodi ayat 12. Rom biddu 14 ayat sada rodi ayat 12. Ajuhamuma nagali marhapor siaon unang uhumi hamu pikiran nasida. Pos dorohania sadaon lau mangaton nasaragam ni si panganon ay nagumali ikaw rata sabing do di pangan. Unang mahurohani na mga tosa mida naso mga tosa. Jala na mga ngoromi unang ma di uhumuhumi dongan na mga tosa ay naong dijakko debatado ibana. Ay isi doho ubayan na di umumiho anak somang nina leban, madabo di tuan naru ibana, mang nahot, mang natinggang, alay hot do ibana, ay tarpahot tuhanido ibana. Ia di rohani nadiba, marasurunga do arion sian arian. Ia di rohani na asing, dus bido akka ari. Asal magomos pikiran nabi. Napa badiaon ari di Tuhani maibana di perbadiai na mga toni Tuhani ma diingok disi ay dipuji disi debata songonido nang mangorom Tuhanido diingok disi laos dipuji do debata ay ganup do hita marngulu didit ay ganup hita dang mangulu didirita jala laos ganup hita dang mate di dirita ay ya mangulu hita mangulu di Tuhanido jala mate hita mate di Tuhanido asa mangulu manang mate hita tongdo di Tuhani hita ay ido ubayan na mate Kristus jala mula mangulu asa ibana Tuhan ni akka na mate nang akka na mangulu yaho buasa umuhumamu dongamu, buasa huroham mi dongamu. Ay hida sasudi pason dongon na sugut tuadopan ni habang sani debata. Ay nata surat do na mangulu doau ninna Tuhani marsinggang tujuluk sugut nasa na mangulu jalan nasa parsuara marhatobotto debata. Asa gan hitahon lalu sator debata taring tu diri tabi martua ma akka na ubegi hatan debata jalan na piopsa amin tabigi matiting di huriatta. Shalom Horas Marida tabigi matikting namasa dohok nanaing pamasaon ni huriatta di Bagasa Seminggon
Di hari Sabtu tanggal 3 Oktober 2020, di Patu Pahuriata do katekisasi sidi di gedung sekolah minggu, masuk pukul 4 botari. Hari Minggu tanggal 4 Oktober 2020, di Patu Pado para mingguon di pukul 8, dohok di pukul 10, dengan mematuhi protokol kesehatan. Akadongata ruas nihuriata nama ulang tahun Parsari Peon adong tolu keluarga. Akadongata ruas nihuriau na berulang tahun Ari Hati Tubuh adong 10 sia halak. Biar mida Jahoba do permulaan ni hapistaran, jala parbinotoan ni akan abadia do hapat tason. Aimar hite ahu gadda ari-arim jala tabba diho akka taon ningolum ninna tuhatta. Pangulani huria gemei kasih karunia pasahaton selamat ulang tahun gajang mau murmuna manginang nama ulang tahun gok las niroha ma hita saluhutna tuhatta ma masuk. Tikting parjolo lao marbagas. Naing majalo pasu-pasu parbagas somma sela Esther Octavia silalahi boru ni amata remus sp silalahi tubuh ni nata henni boru nainggolan ruas ni gemi kasih karunia sektor Medan Baru 2 Kapung Angrung dohot orwana gom Fernando Simajutak anak ni amata Leonard Simajutak nahinan tubuh ni nata Ratna Agustina boru semangusong ruas ni HKBP Jaka Sampurna Resort Jaka Sampurna Bekasi. Imana naing dipatu pada hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 pukul tongasia di GMI Kasih Karunia. Yapa dua hon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Markus Yosef Christian Nababan anak niamata es Nababan tubuh ni nata boru pohan ruas ni gemi kasih karunia sektor Padang Bulat 2. Dohotoroanna Apriliani Herlina Hutagaul boru niamata tubuh Royal Hutagaul tubuh ni nata Lenni Mardiana Nabi Tupulu ruas ni GKI Banjarbaru Resort Banjarmasin nanaing dipatu pada hari Jumat tanggal 10 Oktober 2020 pukul 10.30 di GMI Kasih Karunia. Akan nama ragam hasil keputusan rapat majelis 10 September 2020 jumlah memilih jumlah majelis 32 orang, peserta hadir 15 orang, melalui Zoom 3 orang, peserta izin 7 orang, peserta absen 7 orang. Periodisasi majelis 2010-2020 akan berakhir Oktober 2020. Alani, boy mata jahon hasil ni rapat nasidaon jebul dititta. Konferensi tahunan ke-75 GMI Wilayah 1 diadakan secara virtual. Ima di hari Jumat sahat tu hari Minggu, tanggal 2 sahat tu tanggal 4 Oktober 2020. Inganan Hotel Grand Antares untuk distrik 2 GMI Wilayah 1. Pendaftaran mulai tanggal 2 Oktober 2020 di distrik masing-masing pukul 10 WIB. Napar pudi, molo pedang Rapi tamar minggu di Garijaon, alai toktong ma, tak pasahat per 10 atta, tu rekening ni bendaharata Bank BCA atas nama Dr. Sumihar Pasaribu. Di pasu-pasu di Batama,
ulaun ni huriatta, di pasu-pasu de bata mahita, madalani ari-ari ningolutta. Amin. Adolakso martangiak kita, maredde mahita. Tapoduk marohatta tuadopan di debata, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata manami nadi benua gijang. Amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Debata nasomar mula nasomar ujung nasomar passohotan. Somarujung doholongmu Tuhami, dang marpas sohotan asini rohami dahami. Jobasona di Tuhan husangaho kami marsaur dohoto, marhite-hite permingguan nami. Molope dang rapahami sudi di gerejaon, nadibe di bagasna. Alani akan namasa naro tu bangso nami diobasna perpudion. Marukil mahiu dohami ali Tuhan, huriam mamikiri namasa soson Tuhami, nang pamareta nami pi ali Tuhan. Dibaini ali Tuhan, Roma ho maddauni arsak nami, alani situasi sisongonon ali Tuhan, godang akka pergumulan ni ruasmu ali Tuhan. Udah akan kehilangan perkerijuan, udah akan kehilangan pacarian. Udang naita ya Tuhan, dak kaguaran nami. Molo alani pangalaho nami doya li Tuhan, patoru madiri nang pikiran nami. Molo alani parulan nami ali Tuhan, pauba mahami ali Tuhan, asa gabitu toruk na diri nami. Patau male Tuhan, partinaonan ni bangso namion, patuguhon patorasson haporsiaon nami, asalamu toras haporsiaon nami, menadda holongmu nebediai. Unang leon haguturod di bangso namion ale Tuhan, padau parbulak-bulak tasian negara namion, secara khusus Sumatera Utara. Dang palosom mali Tuhan perbulat-bulatan mangasahob balgani botohon gabe ruddu tali Tuhan pamaretta nami alai patirommu dole Tuhan papulinommu dole Tuhan marhiti holongmu nebediai kami tuh ali Tuhan akaya nakon nami dari persekolahan manang na di perkuliahan pamalo kami ali Tuhan mamudai mangajari nasida asa perjulu hatami hu hatahon hami senjata nami mamudai mameme nasida. Kami tu holi Tuhan nakana masa di huriamon naung marapo takka majelis
Makkatai na perlu pelayanan makubasir di hurion. Perbisuhi parohai na si dali Tuhan, marperbuihon na dinggan. Asa di bagasan holong di ulahon na si dali Tuhan, tohonan nai. Anak ni huriam ali Tuhan na ing majalo pasu-pasu parsaripeon. Maburo ni dongan nami remus silalahi. Anak ni dongan nami na beben. Disakapi na si dali Tuhan neng mardongan saripe. Patao mali Tuhan. Parsaripeon na naing benon na siday, parsaripeon na di porno ki holong. Paturuhon mahorong mo li Tuhan di parsaripeon na. Molope patukon ni natoras na li Tuhan nakasilaw na mek na belga. Tuturi tiroy manasida, pasu-pasu akasakap nasida. Hubok kami Tuhan rencana ini huriam GMI wilayah sada na naik patu pahon komprensi tahunan di bulan 10 satokin nari. Parbisuki ali Tuhan panitia uluan ni konferensi asa mardalan konferensi marperbuihon na dinggan asa tabba harajonmu labba tabbatang haporsiaon ni ruasmu tuari na mangihut. Ali Tuhan akan akon namin naung tamak siya sikola nang dapok keriju lupi. Leos sebab ni roha di nasida ali Tuhan dohok toru ni roha. Asa toru roha nasida mai mahon pasu-pasu marhiti perkerijua. Akka natoras nami natoras ni huriau ali Tuhan nauk sudah gugu ali Tuhan. Molope dili aku mur negajang di nasida las leam mahahi pason. Patau anak kon na li Tuhan mabain na dinggam mersiedu tu natoras na paingot hami ali Tuhan hami pe matuedo songon nasida sugut ali Tuhan pimpinan ni hurian nami uluan nami di gemi kasih karunia pendeta sami di siturus pendeta tamri siturus songon nasida uluan nami ali Tuhan. Perbisuki torangi pikiran nasida le Tuhan. Salam merbisuk nasida. Ahi pason ni para dagingon nak partodiot tahi. Nasida. Pamalu nasida menugu-nugu hami. Perbisuki keluarga nasida nang ianakon na tahi. Satokin nai nang marsaringar mahatami mamorno hiro hadohot tod dinami. Dukkosa hubige hami jamita ya le Tuhan. Marperbuih na dinggam mahami, muba mahami, gadda maholong dihami. Mangasahun Yesus Kristus Tuhan nami, jalo mapamujian nami on. Amin. Tabara de marwata pasahaton peliata. Songon ujahatta lao pasahaton peliata atan tuata madok. Nang songonima marsinodang palitomuna di julu ni halak. Asa di ida akapa benamuna na denggani. Asa di puji na sida amamuna na di benwo gicangi. Huhut papung pelian ta puji Tuhatta marite ede nomor 120 sada ayat sada rodi 2.
Apa saat mapileta marhiti ide saya pasu oh Tuhan. Saya pasu oh Tuhan, nabi neleho tujono, asari lakehuria, labasana ponotoko. Udulma lau majakon hata nito hatta jong mahita memuji ibana marhite ide nomor 114 ayat sada dohot ayat 3. Oras marita amanami inanami saluhna adorang so tatangihon hata ni debata nagabi bohal ni hanguluata tapasadar wata martanya kita mulia tema ale Tuhan Jehovah disudi asidot kolong ni rohamido nama dongane mga ramoti mamasu-asu hami boy ami tolhas tuba kas joromon lumubi alani kopit boy ay martangiang marminggu di bagas na ibe marhite tod di perbadiami ali Tuhan watao kami hatamon huwasi hami do tod di perbadiami asa mangulu hami di hatami asa hujalo hami akan nauli na dinggan di nguluon pasa tami tangiang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atani debata Jehovah di mingguta sadarion ima natar surat di Matius bidu 10 alu Matius bidu 10 alu ayat 21 sahatu ayat 24 Matius bidu 10 alu ayat 21 sahatu ayat 24 uja ami di bagasan goar ni tuata Yesus Kristus. Pahutiut ma di bagasan aporsiaon. Dungi didok si Petrus ma madok ibana. Tuhan, si tak piali do sesaoku salandong aku nado pakau. Pola do pitu hali. Gabe didok Yesus matu ibana dada pitu hali dono kutuho
tung sitap ni 70 hali pitu do. Ope. Tudos ma rajaon banua gijangi itu sada raja nalau mardabu-dabu dohot akan aposona. Jadi di nama muka mangetong ibana tarbuan matu jolona sada alak na marutang tu ibana salok sa talenta. Jadi di bahen naso adong gararna idokor raja ima gadison ibana dohot jelmana rodi anakonna rodi salut na di ibana asa adong gararna. Jadi marsoba ujung ma na posoi tu adopan nalin nama palabas maroham hugarar pe tuho saluhu nai. Jadi asi dorohani rajai di naposona di palua ma ibana badise sama utang nai. Alai lao tu balian naposona odeng tongon ma dapat sadongan na naposo sahalak na marutang tu ibana 100 hupang. Gabe ditakuk mai jala dipoki nin nama garar ma utang mi. Dungi marsoba ujung mai sumoba donganna naposo madok palabas maroham mida au hugarar pe tuho saluhu nai. Alai dang olo lao do ibana makurukod donganna paima digarar utang nai. Jadi dung diida akadonganna naposo namasai marsak situtu marohana sida. Jadi lao mana sida tu rajai pabuaho sudi namasai. Gabe di jou rajai ma ibana di dokma ho naposo na jahat. Sudi utang mi hu selesehon ala dielek-elek hoa. Da ikosongoni ma ho nian marasi ni roha di dongamu naposo. Songon au na marasi ni roha di ho. Jadi tarimas ma rajai di pasahat ma ibana tu pamokihi paima digarar sudi utang nai. Songonido bahenon ni damang na di banua gijangi tu hamu anggo so di sesa hamu be sian rohamuna salah ni dongamuna. Ima sahana amanami nang inanami. Dohot ujahanna sesa hamu sian rohamu salah ni dongan muna. Mana parasi rohaon dohot panesaan ni dosa ido diodolhon turpukon tuhita amanami inanai parasi rohaon dohot panesaan ni dosa lapatan na disi dingoluon tung masai denggando parsaoran ni sude halak na persea tu Yesus Kristus. Boy idaw tadisi dangadong parbulatan. Dangadong sugo ni roha. Jala dangadong arsak ni roha. Alai jolma na persea tu Tuhan Yesus Kristus di pataridaho do di sude pabayananna. Do pakatayonna para si rohaon dohot panesaan ni dosa. Amanami nang inanami jelas na pinatuduhon ni turpukot tu hita on madidok pangalaho ni halak Kristen halak na persea tu Jesus songon hita manuai mulu sa sitong na hita pe marutang hosado tu debata. Alai alani asido holong ni rohana di sesa ibana dosata marhite anak na Jesus Kristus gabi mangulu hita kana persea di Jesus marhite to di perbadia. Boy dohonon amanami nang inanami sidena hita mangolu pe hita nuain. Holan alani
para sirohaon dohot panesaon ni dosan na binayan ni debata di nguluta di muluta jaha nakning marlok sape utang ta sudi nunga ditubus debata alay ikon mangolu hita di debata di bagasan para sirohaon doho di bagasan panesaon ni dosa di ngolon. Jadi parjolo sangat dipangidohot tu hita haradiun ni roha asa masih sesad dosa hita. Haradiun ni roha asa masih san ni dosa hita. Songon na pinatuduhon ni Jesus pangalaho ni debata parholong rohai dangadong saotik pe na dipakai ibana gabi ala ni pangalaw syota alay di napaduahon judo seribana jolmai nunga majalo basa-basa asi ni debata alay panguhumod do diulahon ibana nakpenunga di palua debata ibana sian pardosaon na sian pangalahona sian parutangan na alay dang dipatuduhon ibana basa-basa ni debatai tudungan na jolma dungi ibana pe dapotan siat debata jadi dipangido turpukot kita asa mangolu hita di bagasan haburjuon dohot mangolu hita noang di bagasan masih sesaran dosa ido dipangidohot turpukon ngolu ni halak Kristen dang perbulaton amanami inanami molo dido isuku si Petrus Yesus molo mardosa manang marsalah dongane cukup do 70 hali pitu sesahun dusan alai Yesus madop 70 hali 70 hali danga dong bolu bahasa Indonesia danga pengampunan yang kita berikan tidak terbatas yang pasti hidup ini harus saling mengampuni dan saling mengasihi sebagai tubuh Kristus amanami nang inanami bahasa terpatuduhon hita haburjuon na masih sandosa songon na parjulakin paduaho didok ala nunga Yesus mate gatini sude utang dosaku Yesus mati jadi mangolu pe hita noaing ala ni asidot holong ni rohani debata dia kana persea Tuhan Yesus Molo so persea ita Tuhan Yesus dang ni ulahon lomo ni rohana boi songon na tajanakin didok disi ibana sampai selesai utang jadi sasitong na hita na persea di Tuhan Yesus dang marutang dosa bi tu debata ala ibana marhite holong na olo mate momokop hita molo tajah di 2 Musa 10 pati taringot tu perdalanan ni bangsa Israel sian laut teberahu bui di bolus nasida laut teberahu lau borhat tu tano kanan alai bangsa Mesir dang terbolus nasida mate lonong nasida alania amanami do inami alana dang didongani de bata nasida bangsa Israel didongani de bata jadi tapi di ngoluon toktong ma tapangasahon dia penamasa di ngoluon tapangasahon guarni de bata tapangasahon gugoni de bata nakpe masa COVID-19 do dia segala macam si taonon ni pangasahon guarni de bata asa bui terbolu sita ari-ari akan namaol naborat ai taboto tuk do
jala olo hagugun ni debata mangurupi hita di ngoluhon on ma di pasahat turpukot tu hita alai marhabur juon marhaholongan sisasan dosa mahita di ngoluhon asa taida akka pabahenan ni debata di ngoluhon nama sai uli amanami dot inanami tadama rohata songon tubuh Kristus ikon marsi hawolongan mar haburjuon dohot mar hasisani dosa ikon oddo nguluni akan naporsea tu Yesus Kristus aka silaho dami silaho ras ni roha unang songon nataja di turpuk di Matius nakin nunga asini rohani rajai iselesai hon utangna alai holan marutang saotik donganna ikon uhumuni jala baloson naja lapatan di si mulut aja itu balos ni naburjui gabe najat balosna jala dungi aka naung majalo haburjuan di debata tak balos di bagasan hajahaton manang najat songon nataja anakin ibahna pe di do dunga alani amanami do inanami dia penamasa di nguluon susah manang sonang marsahit manang hipas pugus manang mamora taulahon ma akan nauli na dengga di bagasan dame di bagasan masisan dosa di bagasan haholongon ai ido na di halomohon debata jadi tadalani ari-arita nakpe gugut main nguluon alani virus manang COVID-10 siahon debatama tapangasahon ai ido ubat na tutu ubat na sitong molo dang leleng pihita mangol di portibion alai hita parsidoh di harajaon di bata di Banua Gijangi jadi ngalong sia biaran di portibion ai debatado na manguluh kita songo debatado na manguluhon bangsa Israel menyeberangi laut Teberau mereka lepas menuju tanah Kanan alai bangsa Mesir tinggulam sudi di bagas lauti aiso bangsa ni debata nasida mengalului parmusuhan do dinggulun alani amanami nang inanami tajalo mahatan ni debata naung jao kami nakin jalo baritao kami gabe bohal ni partodiota memolus aka ari-ari nanaing silehonon ni debata dope tu kita marsi sa dosa marsi holongan jala marhaburjuon gabe sada pakati dangion nauli na denggan dia doban ni debata nang tudong atta jolma amin martangiang kita mau lihat ma Tuhan debata nunga utangi ho kami hatami asa gabe jolma na marsia holongan jala na marsisan dosa kami ai boto kami hodo toktong marporang dingulu nami asa terbulu sami aka ari-ari susah manang sonang pe ale Tuhan rahis pedala si jalan nami pos dorohanami hodo silo kami di ngulun alani ale Tuhan hatamon naung hu beritahu kami naung hu jalo kami sian ho marite to di perbadiami pasu-pasu mayasa marurat marparbue dihadirion nami asa toktong kami mangida hagabion hamuraon hasangapon nasian ho di ngulun pasat tami tangyang nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin horas madihita saluna moliat rap jongjong mahita saluna taujungi parminggota dot hatani Tuhani madok ay galup hita dang mangulu di dirita jalaus galup hita dang mate di dirita ay ia mangulu pe hita mangulu di Tuhani do
jala mate hita, mate di Tuhan itu. Asa mangolu manang mate pe hita, tongdo di Tuhani hita. Amen, tapuji dia patate. Siap bakas joron itu anon dohot toktong masih haolongan dohot marhabur juon songon na di halomo Tuhan ita jalo pasu-pasuna tai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu isodakol Tuhan de batama wuhina Tuhamu asirohana midamu jala di dopakko Tuhan de batama wuhina tumu jala di pasaorhon damena tuganup tod di munabi. Amin. Oras marita saluna, selamat hari Minggu. Amin.